Latar belakang, Provinsi Kalimantan Selatan dihuni oleh berbagai suku, baik suku asli maupun suku pendatang. Suku asli Banjar dan Dayak. Sedangkan suku pendatang, suku Jawa, Madura, Bali, Sunda, Bugis, Mandar, dan Bajau. Provinsi Kalimantan Selatan adalah salah satu wilayah di Indonesia yang memiliki kekayaan yang sangat beragam. Kalimantan Selatan tidak hanya kaya akan sumber daya alam yang melimpah, tetapi juga sumber daya budaya. Dan salah satunya adalah bahasa. Menurut hasil pemetaan, bahwa di Kalimantan Selatan ada 18 bahasa daerah yang ada. Teori yang digunakan adalah teori kajian linguistik historis komparatif yaitu dengan Proto-Austronesia ke dalam bahasa daerah. Dalam kesempatan ini penulis memilih bahasa Dayak Manyan, Dayak Dea, dan Banjar yang akan dianalisis mengenai tipe-tipe perubahan bunyinya. Metode yang digunakan adalah metode dalam pengambilan data wawancara. Teknik yang digunakan adalah teknik rekam. Teknik rekam yaitu teknik yang digunakan untuk memperoleh data dengan cara menggunakan alat perekam sebagai media untuk merekam tuturan informan. Teknik lain yang digunakan dalam metode ini adalah teknik catat. Teknik catat adalah yang melakukan pencatatan terhadap data yang relevan yang sesuai dengan sasaran dan tujuan penelitian. Teknik ini digunakan untuk melakukan transkrip data hasil wawancara dan yang berbentuk rekaman suara menjadi tulisan. Dalam menganalisis data, metode yang digunakan adalah komparatif dengan tujuan melihat hasil perubahan bunyi Proto-Austronesia, bahasa Dayak Manyan, Dayak Dea, dan bahasa Banjar. Metode komparatif digunakan untuk membandingkan transkrip data dari ketiga bahasa yang diteliti. Selanjutnya, peneliti menganalisis data dengan cara melihat perubahan bunyi inovasi bahasa Proto-Austronesia ke dalam bahasa Dayak Manyan, Dayak Dea, dan bahasa Banjar. Terakhir, peneliti menyajikan hasil penelitian dengan menggunakan metode formal. Penyajian hasil penelitian dengan metode formal ini berupa menggunakan simbol-simbol linguistik. Simbol tersebut, simbol ejaan fonimis, ini seperti lambang ini, simbol ejaan fonitis, serta simbol-simbol linguistik lainnya. Temuan penelitian. Perubahan bunyi sebagai suatu perubahan dasar terkecil dalam bahasa umumnya merupakan proses di mana bunyi mengalami perubahan dari bunyi awal ke bunyi lain. Berdasarkan hasil penelitian, berikut ada beberapa perubahan bunyi yang terjadi dalam bahasa Dayak Manyan, Dayak Dea, dan bahasa Banjar. Adapun perubahan hasil temuan sebagai berikut. Pada bahasa Dayak Manyan, dari 200 kosakata Swades yang disediakan sebanyak 25 glos mengalami perubahan bunyi. Perubahan bunyi bentuk apokop sebanyak 7 glos dari 200 data. Bentuk sitkop sebanyak 5 glos dari 200 kata. Bentuk epetensis sebanyak 5 glos dari 200 kata. Perubahan bunyi 5 bentuk epetensis dan perubahan metathesis 3 glos dari 200 kata. Berikut hasil penelitian dapat dilihat pada tabel berikut. Ini ada beberapa perubahan yang saya tampilkan. Misalkan pan sungai berubah menjadi sungi, yaitu termasuk perubahan apokop. Ini penghilangan pada akhir kata. Terus pan tahun menjadi tahun. Ini perubahan sinkop. Itu perubahan pada tengah kata. Kata telinga, ini telinga menjadi telingo. Ini terjadi perubahan aperesis, yaitu perubahan pada awal kata. Kata telu menjadi toloy dalam bahasa Dayak Manyan, ini termasuk perubahan epetesis. Ikur menjadi ukuy, ini termasuk perubahan metathesis. Nah, selanjutnya pada bahasa Dayak Dea juga terjadi beberapa perubahan. Dari 200 data Swades ditemukan 21 glos mengalami perubahan Proto-Austronesia. Perubahan bunyi tersebut terdiri atas perubahan
gloss, apotesis 3 gloss, protatesis 7 gloss dari 200 kata. Bentuk metatesis sebanyak 5 gloss dari 200 data. Bentuk epitesis sebanyak 7 gloss dari 200 kata data. Berikut tabelnya. Nah, ini ada beberapa kata yang saya ambil contoh. Panbatah menjadi basah dalam bahasa Dayak-Dayak. Ini terjadi perubahan, itu perubahan pada tengah kata yang disebut sinkop. Kata pantanah berubah menjadi tanah dalam bahasa Dayak-Dayak. Ini termasuk perubahan bunyi epithesis, yaitu penghilangan pada akhir kata. Panbulan menjadi wulan, ini menjadi protesis, yaitu perubahan pada awal kata. Kata pankukut menjadi kupu dalam bahasa Dayak-Dayak, ini termasuk perubahan avokop, yaitu perubahan penghilangan pada akhir kata. Kata ikur menjadi ukuy, ini termasuk perubahan metasisis, yaitu perubahan pertukaran tempat. Sedangkan dalam bahasa Banjar juga terjadi perubahan bunyi sebanyak 5, ini lebih banyak dalam bahasa Banjar perubahan bunyinya, yaitu 500, bukan, maaf, 58 gloss yang mengalami perubahan. Ini ada 13 gloss dari data perubahan protesis sebanyak 5 gloss, bentuk metathesis sebanyak 8 gloss, bentuk perubahan sinkop sebanyak 7 gloss, bentuk perubahan protesis sebanyak 10 gloss, bentuk perubahan apokop sebanyak 5 gloss, bentuk perubahan epithesis sebanyak 5 gloss, dan bentuk paragok sebanyak 5 gloss. Berikut tabelnya. Nah, ini ada kata-kata dari bahasa Banjar, kata sepat menjadi empat, ini termasuk perubahan epithesis. Kata garuk menjadi garuk, menjadi perubahan apokok. Gemak menjadi lamak, ini perubahan protesis, dan selanjutnya. Pada bahasa Banjar ini lebih banyak mengalami perubahan, ada 7 jenis. Kesimpulan, berdasarkan hasil analisis data dan gambaran tentang perubahan bunyi dari bahasa Proto-Austronesia ke dalam bahasa Dayak Manyan, Dayak Deyah, ada 5 perubahan, yaitu sebutkan tadi dari bahasa Dayak-Deyah juga 5 perubahan, sedangkan pada dalam bahasa Banjar ada 3 perubahan bunyi. Demikian tadi hasil dari paparan saya akhiri dengan pantun. Berlayar jauh ke tanah seberang, membawa jukung di pagi cerah. Proto-Austronesia warisan gemilang, menghubung bangsa dalam satu bahasa indah. Terima kasih, saya kembalikan kepada moderator. Baik, terima kasih kepada Ibu Jahdiah yang telah memaparkan makalahnya.